This is our vision. Daily news brought to you by Rohingya Vision. Aijja bicíbbar, 16 tarík Julai 2015. Aññí Eje Umor. Aññí Carmin. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóboror surkí. Ruza dóribolla bati dóraiyérar militariye loiyé gunári. Hókumotor adikar ókkole zulúm gorí Rohingya duizonoré goijjé lut. Hóboror kúlasa. Romzanor mazé fuañitta sehéri háibolla uri bati dóraile hókumotor adikar ókkole etún raitta kiyólla bati dóraiyé bóli hoói nahókkot elzam lagai thiañ gunári luwát asé. Yar bútore yó Mongdu Doine Cítafor 2012 baade boó goráiye dé militari kemor militari hodún raitor 3 baze fara fak dedde ottót Moloi Hábiulla Nurul Hókor górot bati dóraiyá dekkérar. Bekanuni jiníc tahákik gorá forer bóli hoói górot góli honó bekanuni cis nofai baade yó etún raitta kiyólla uin dóraiyé bóli hoói fusár goijjé. Ruza dóribolla bati dóraiyé dé bóli hoói juab di baade yó 60,000 thiañ gunári loiyé. Ruzar mazé fuañitta uçá fore dé yían hoói fari baade agelóti 12 bazer baade uin nodóraibólla maná gorí raikkíl. Fisé uin dóraile híanoré bahana di thiañ gunári loibólla mouka gorí raikké bóli farar murubbi ezzone hoiyé. Yían óiye dé Rohingya Ayor riport. Naijjol besakina goré dé Rohingya duizon aza goródde ottót hókumotor adikar ókkole taráre zulúm gorí hítarar malsamanagín lut goijjé dé hían hóbor hoiyé. Hítara óiye dé Aikkafor Mutiafarar Húsen Ammod, Muhámmod Isák 37 bosór adde Kúilla Nuri Ammod 55 bosór dé hían zana giyé. E macór 13 taríkot dinor 4 baze Yecem Rongor naijjol kinto zadde ottót 36 lombor Theramor adikaror hókum mozin taráre gereftar gorí bicí zulúm goijjé dé hían zana giyé. Híyar baade taráttu accíl dé thiañ, mobail adde oinno saman ókkol dhahañti gorí lafálaiyé. Honó wajá sára hítararé mari Aikkafor iunibharsitir dháke asé dé rel estecónor dháke fálai raikkíl. Bicí maincé hítara mori giyói bóli thaijjé, báiggor zoriya hítara aijjó foijjonto basi asé, lékin bicí zulúm gorónor zoriya hítarar úñc háraiyá ógiyói bóli ar hítararé ehón Sakkifarar dattohánat dabai gorór bóli hoói Aikkafottú ong onge hóbor zanaiyé. Iín óiye dé Ar Visionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Follow us for more updates.